Kord anti teada, et Ruhnus hakkab kehtima keisririigi viinamonopol. Ruhnlastele see kavatsus aga sugugi ei meeldinud. Tekkis hirm, et mehed äkki oma viimased kopikad pudelisse uputavad. Pealegi aeti ju saarel ise ka kärakat. Mehed sõitsid siis Kuressaare kreisiülema juurde abi otsima. Kreisiülem vastanud meestele, et ei ole tema asi. Niisugune seadus on keisririigis välja antud ja selle järele tuleb käia. Ruhnlased küsima. Kes on sinust suurem mees, kes saab seda ära keelata? Ainult kuberner on minust suurem, vastanud kreisiülem. Aga kus see kuberner siis elab? Riias. Tõmmanud mehed laevapurjed üles ja sõitnud Riiga. Aga kuberneri polnud kodus. Mitu päeva öeldi meestele, et tulge homme. Ruhnlased vihastasid. Kui kuberneri kodus ei ole, siis meie läheme keisri juurde. Siis kohe ilmunud kuberner välja, aga ka tema ei saanud mehi aidata. See on keisri seadus ja seaduse vastu ei võima midagi. Seda saab ainult keiser muuta. Aga kus see keiser siis elab? Peterburis. Tõstsidki siis mehed jälle laeval purjed üles ja sõitsid Peterburi, keisri juurde. Keisril oli väga uhke maja, palju suurem kui kuberneril. Astuvad siis keisri majja sisse ja küsivad kohe, kas keiser on kodus? Oodake, keiser kohe tuleb, öeldakse neile. Ja sealt tulebki üks tore mees, kuldnööbid kuue ees. Ruhnlased kohe oma asja seletama. Mees kuulab nad ära ja ütleb, oodake ja läheb minema. Ruhnlased arvavad, et keiser ülbe on ja jooksevad talle järele. Ei, sa pääse hülge küttide käest. Oled meid sisse lasknud, siis räägi meiega asjad selgeks. Kuldnööpidega mees seletama, et tema ei ole keiser. Keiser on oma toas. No ja siis tulebki keiser. Aga temal on väga lihtne kuub seljas. Mehed talle kõnelema, et sa keiser oled ja väga suur mees, kuid kas ka nii suur mees, et võid selle väikese seaduse ära keelata? Keiser vastu. Ei, seda ei või ma mitte teha. Aga miks siis? No sellepärast, et seaduse vastu ei või ma midagi parata. Seadus on seadus. Ja ruhnlased siis teatavad, et meie arvasime, et sina kõige suurem mees riigis oled ja kõike teha võid. Aga kui sa seda väikest asja teha ei või, siis meie lähme minema. Ja lähevadki. Seda nähes hüüab keiser. Hei, tulge tagasi. Mina olen teie keiser, kõige suurem mees riigis ja võin ikka selle seaduse ära keelata. No, kui sa seda teha võid, siis ei ole meil vaja ju rohkem mujale minna. Nii jäänudki Ruhnu saarele viinamonopol sisse seadmata.